Myśmy zajmę. Legendary chest kohe! Mida kuradit? No tere tulemast kõigile Torchlight 3, mis saab olema minu kõige esimene video siis Torchlight 3-st, mis tuli just mingi tunnike tagasi vist välja Steamis Early Accessis, avalikustati siis seal PC Gaming Shows ja absoluutselt ei osanud oodata seda. Ma olen aastaid oodanud seda mängu. Ja ta on olnud loomises ja on muudetud aspekte. Nad algselt mõtlesid teha mingi MMO-ks selle, aga siis tulid ikkagi mõistuse juurde tagasi ja tegid selle vanaks heaks action RPG stiilis mänguks, mis siis rohkem nagu kujutab seda esimeste teist osa siis, mida ma ei ole läbi mänginud. Aga need mõlemad tundusid väga viisakad mängud, aga miski pärast ei ole jõudnud veel neid läbi mängida. Nii et äkki Torchlight 3 on see osa siis, mille ma lõpuks ka läbi mängin. Anyway, ma vajutan startsin ja ma ei ole siit kaugemale saanud. Ma ei ole kunagi vaadanud kaugemale, kui see peamenüü siin. Nii et see saab olema kõige esimene video siis tõesti minu poolt siis teile. Nii, agreeme, skipime kõik, me ei hakka seda läbi lugema siin, täpselt nagu South Parki osas. There can't be anything in that agreement that allows a company to do what they're talking about to Kyle. Hold up, here it is right here. By clicking agree, you are also acknowledging that Apple may sew your mouth to the butthole of another iTunes user. Oh boy. Apple and its subsidiaries may also, if necessary, sew yet another person's mouth onto your butthole, making you a being that shares one gastral tract. I'm gonna click on decline. Ja loodetavasti meil ei tehta mingisugust centipede õmblust. You want out? Are you saying you want out? Fine, you don't want to be part of this, then just sign right here. No, you didn't read it! This says we don't ever have to let you out and then we can do whatever we want! Damn it, why won't it read? Anyway, mäng peaks päris hea olema, aga ma ei tea, kui hästi ta praegu siin töötub, sest et tuhanded inimesed praegu üritavad sisse logida siin. Ja ma ei tea, kui pop ta praegu Twitchis on siin öösel, aga internal Torchlight login application error has occurred. God damn it, ma just maksin 30 eurot. Peate lihtsalt ütleme, maksite. Te peate ütleme mikrofoni, te maksite selle mängu eest. Kohe saate sisse. Anyway, mis siin toimub siis? Torchlight 3, welcome to early access. Jah, okei, continue. Nüüd jälle loading screen. Mis toimub? Mitleks mustaks? Perfect world. Jah, nemad teevad seda mängu praegu. Seda. Mingi trailer. Mingi sajand, et 100 aastat on mööda mängu. Venture deep beneath our world to defeat the Netherlord and seal the clockwork core in the heart of the dragon beast Ordrak. But now, the heart surges towards the edge of destruction. Ordrak's spirit pumps through the veins of Novastaya and infests the ember within. The power of the Netherrealm threatens the world once more. An ancient evil reborn, reinvented. Now it is up to you. Face the challenges ahead and defeat the Netherrealm. Will you choose fate, fortune, or the future of the frontier? I choose all. Ma valin kõik. Nii, kerge väike trailer ka siia algusesse siis. Aga põhimõtteliselt ma arvan, et saab olema suhteliselt viisakas mäng, mida aja viiteks mängida, kui nii ootame Path of Exile uut liigat, Diablo 2 remake, Diablo 4, kõike sõks asja, eks ole. Põhimõtteliselt kellele action RPG-ed meeldivad, ma usun, et saate siit päris hea mängu. Aga tegu on Early Access mänguga ja Early Accessis on kõik need karakterid siis. Sharpshooter, Duskmage, Forged ja Railmaster. Palju mängid selle robotiga, see robot on midagi täiesti uut ja huvitavad võibolla. Ma arvan, et ma ise võtan ka praegu siin selle video jaoks roboti, kuna see on midagi, mida tavaliselt mingisugustes mängudes ei ole, eks ole. Tavast on mingisugused
knightid, warriorid on ju, maagid ja mingid vibukad on ju, aga mingit pliiti, ründavad pliiti või ahju ei ole. Võtame selle. Eks ma hiljem võibolla mängi teiste karakterite ka. Aga kui ma eksin, siis Early Accessis on meil praegu 3 erinevat akti, millest 2 on mängitavad. Eks siis 3 saab mängida, aga üks on lihtsalt nagu ta ei ole nagu act, ta on nagu mingi tutorial, siis tuleb act 1, act 2 ja act 3 tuleb hiljem juurde. Nii palju ma olen uurinud. Ma saame customize ida või? Name. No roos me ei ole, paneme mingi, paneme tagel lihtsalt. Nii. Okei, okay. Mille see pea me paneme? Ma arvan, et mingi ümmargusema pea või? Mingi, vaataks pead, kuhu mingi kiiver ilusti. No näed, sellel läheb kiiver pea. Hardcore, ma arvan, et ma ei hakka mingi hardcore'i praegu siin mängima. Okei, okay, ma mängin seda suure monitori peal ka, siis ma pea peab mingi käima reaalselt niimoodi. Okei. Okay. Oh ja me saame endale peti ka võtta. Oh ja me saame kohe valida peti või? Oh, ma ei pea leidma teda maailmast, nice. Mille me võtaksime? Kas kuldse retrieveri? Pruuni või musta öökulli või siis... Valge alpaka. Ini, mini, maini, mau. Võtaks retrieveri või? Jaa, võtame retrieveri. See, võtame retrieveri. Praegu. Nii, ma saan võtta. Oh. Praegu on väga teemas mängida niimoodi. Aga... Valikad... Ma ei tea. Võtame kuldse. Oi, me saame nime talle panna. Mul on kasside nimed, aga mu koerad nimes ei ole praegu, mul on kasside... Mul üks... ühe kassi nimi oli... Siuke, aga ma ei tea, kas see praegu saab... Negronek oli mu musta värvi kassi nimi, vanaema pani talle... Ma panenegi selle... Ei, oota! Mikamik... Igaks juuks! Mikamik oli see just siukest värvi kass mul kunagi... Pane Mikamik... Sorry! Ma olen koer praegu, no... Sa surid ära, ma mäletan, sa surid ära kunagi, nüüd sa oled taas sündinud siia Torchlighti koerana. Mikamik on tagasi. Ja me saame difficulty väldida. Ja võtame kohe ridiculous. Are you sure? Boss fights in boss arenas. Jep, võtame kõige raskema raskust taseme kohe. Kuna ma olen action RPG-de jumal. Ja lähme vaatame, mis siin saame hakkama. Ma loodan, et ma liiga kõvasti ei räägi. Kell on mingi 2 öösel vist. Ja mu alumine naaber on väga kuri venelane ja tema juures on minu elektrikilp ja talle meeldib seda kilpi välja lüntada. Nii, fail to log in, no muidugi. Oh my god, ma pean kogu aeg siia minema nüüd niimoodi. Ma loodan, et ma ei pea mingi tund aega nüüd proovima siin, vaatame. Palun. Ma maksin selle mängu, ma maksin 30 eurot. Oh, achievement unlocked! Pampered, pet, geared, up, jäpper, slapper. Me oleme mängus! Ma saan ringi liikuda! Oh ja mäng näeb jummale korralik välja mu selle monitori peal siin. Nii! Me tulime laevaga nüüd siia, ma loodan, et me ei magat mingisugust videot maha selle mingi crashi pärast. Talk to Kenik. Say I'm getting. What are you doing, rookie? Don't just stand there. The fort is under attack. Well, the Golden Chieftain Wideload sent his flunky yapper to raid the outpost. He's gonna break the gate any moment now. Get up there, Lenahan. I'll catch you. Okay, kus sa nii häid asju mulle pakud, siis muidugi. Miks mitte? Nii, mis meil on? Mingi inventori on ju. Meil on 3,6 damage selline roostas möök. Ja roostas kõik muu. Okei. Fettile saame ka asju peale panna, okei, okay, äge. Kas meil skillid? Oh, skillid. Forge, heat, rapid fire, unleash a torrent of bullets, okei. Neid asju kõike saame siin hiljem vaadata, ma hiljem vaatan ilmselt, kui ma mingi videot ei tee, aga siuksed igast erinevad võimed meil siis. Ja Battlecry, all allies gain, kus ma seda kasutada saan? Siin all saan niimoodi. Ei ootage, enam ei ole pettima siin. Okei, peame mängima lihtsalt. Tule, lähme Mikamik. Sa oled küll koer praegu, aga ma usun, et saad sama hästi hakkama, kui sa olid kass. No nii. Ja esimesed vaenlased maha võetud.
okei, okei. Oota, kas ma... Okei. Ah, oh, nooltega saab liikuda, kas vasti... Ei, vasti... Nooltega saab liikuda. Okei, kasutame lihtsalt tiirt praegu. Oota, mis meil on siis? Teise, selle parema kiire klahviga laseme... Ja ärge unustage, ma mängin praegu kõige raskema vastustasemega. Sest niimoodi tuleb mängida, no. Nii kui mängu saate, kohe alustage kõige raskema vastustasemega. Siis mäng on nagu aeglasem ka teie jaoks, et ei jookse nagu mängu läbi, vaata, sest naudite rohkem mängu. Nagu ma nautsin kunagi Halo 3. Halo 3 välja tuli ja võtsin kohe kõige raskema raskustaseme, mis oli. Juba saime level 8. Ja ma mängisin kõige raskema raskustaseme ka Halo 3 läbi. Üksinda, keegi uskud mind. Aga siis nad uskusid ka foorumis kõik ütlesid, et oh, lõpp oli nii kuidagi, noh, ma ei tea, mannetu. Ma ütlesin, sa ikka nägid seda lõpuvideot või? Mida nägid ainult need vennad, kes mängisid kõige liige raskema raskustasemega läbi. Need inimesed nägid ainult seda. Ja mina olin üks neist. Ja ma olin üks esimestest, kes Halo 3 maailmas läbi mängis. Ma võibolla olin esimene Eestis. Okei, okay, see on liiga off topic juba. Unlocking skills. Level up characters, gain skill points, spend skill points, upgrade class skills. Okei. Okay. Ma saame upgrade. Jää, yeah, seda saab upgrade'id on ju. Kas ma võin seda punkti alles hoida mingi hiljem kasutada kuskil mujal äkki või? Või siis mitte? Lihtsalt võed buujaka, jää, yeah, siit läks skill point, relic punktid, kuld, social, map, siin on meil kaart, see on mingisugune kordi, mingi vihmaus, Loch Nessi monster, okei, okay, portal, fort, mingi fordid on ka siin mängus, okei, okay, okay. Lähme edasi. Eepiline cinematic kaader. Keegi tahab sisse tulla. Mis asi see on? Oh, ma sain Moska Goblini keelt. Ta ütles human scum. Aga ma ei ole human, et ta ei olnud minu kohta, nii et kas ta tahab sõber olla või? Ma olen robot. Ma olen robot, ma ei ole human. Miks ta ründab mind? Ma ei ole human. Okei, okay, vaatele. Oota, kas mul on mingi special ability? Ah, ei, rohkem mingit special... Kurrad! Kas sa saad? Kas sa saad? Kas damage numbreid vist... damage numbreid ei ole. See on umbes nagu Path of Exile siis. Ja otseselt ei ole vaja näha ka mingit damage numbreid. Okei, okay. Oota, kas mu koer... mu koer ründab ka või? Ei! Laske lahti minu mikamiku käes. Ma olen... Jah. Oh shit. Kas me kasutame ühe elu potion ära? Oh shit, ta teeb midagi. Okei. Okay. Ei, no mu mikamiku juures. Lahti! Nii. Teeme ära. Ilus! Lucky. Upgrade gear. Press I to open inventory. Me ei saa mitte midagi ju. Ei, siin on midagi! Kas see on set item või? Heavy duty legs! Kas sa saime kohe mingi set... Ei, see on magic lihtsalt. Aga see on ikkagi parem, mis meil praegu on. Vaatake, ennem oli mingi fragile, nüüd on hardened. Kõvad! Heavy duty legs. Ennem oli meil mingisugust eriti mingi nõgused. 16 defense, fire defense, see on väga juba. Vägev. Siin on mingi... Thanks for your general. Help, recruit. We couldn't have defeated Yapper without you. After years of peace, why attack now? No matter. Answers can wait. The wounded need help, and the dead need peace. I need you to take the fallen soldiers' swords to Hero's Rest, and okay. Lay them upon the altars. Hurry back once you're finished. Olgu. We're just getting started. Nice. Mida me valime? Oota. Kas me võtame... see ei ole mingi statagi ju. Mul praegu on mingi tavaline, mis annab 9... Item affixes rolled on pickup. Okei, okay, okei. Okay. Ta ikkagi rollib midagi. Oota. See on relv ju. Chest gun. Oot. Me saame chestist. What? Ma ei saa midagi aru. Okei, okay, me võtame selle. Sest siin on... See tundub nagu relv olema. Võtame selle. You're welcome. Nee. Vii. Mille me saime siis nüüd? Boom. Okei, meil oli 5,3, nüüd on 6, teeme rohkem damage'et, jep, see on täitsa õige valik. Ja poison damage'et ka, näete, 6,2, oh my god, ma peaks nii palju rohkem damage'et tegema praegu. See on checkpoint, või? Find the exit to Edgewood
Bluff, okei, okay, on siia. Level 2-4. See on juba, see läheb juba karmiks siin. Läheb juba karmiks. Ja mäng ka... ei ka. Achievement! Way to go, legendary loot. Ma ei ole mingit legendary looti saanud veel. Aga achievementi sain. Okei. Okay. No... Siin peab küll ikka korra maja lööma. A new quest. Travel point. Ei, travel point. Okei. Okay. Map. Map ei näita meile midagi. Kas tab? Ah, tab näitab minimap. Me saame selle ära pilt. Okei, okay, okei. Okay. New quest. Oota. Kas me saame questi kuidagi vaadata? Journal. Ei ole journalit. Okei, okay, siis. Go to Heroes Rest lihtsalt. Okei, okay, mis see on siin? Smoldering Shrine. Oh, siin on mingi... Paneme põlema! Oi, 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 need rotid lendasid õhku. Mis on? Oh my god, kui palju ma tämmi teen. Mingi plahvatan, oh my god, see on nagu mingi... Diablo 3-s mingisugune... Ma ei mäleta, mis asjas oligi mingi... Implosion või mis asjas oli. Heroes... Ah, oh, Heroes Rest! Okei, okay, lähme siia siis. Okei, okay, võibolla natuke liiga palju loading screen'e. Nii. Ai, nüüd ma kaotsin selle buffi ära ka muidugi. Aga no, mul ei olnudki kuskile mujale minna sealt, on ju. Siin on jälle mingi shrine. Oot. See siis on. Mis see teeb? Kus ma näen, mis see teeb? Ah. Your heal is... Okei. Okay. Taastab eluse kogu aeg. Oh, siin on mingi küsimärgid. Lähme sinna. Siin on ka mingi küsimärgid. Oh, zombid! Plants versus zombies, näe. Oh shit! Oh shit! Kas nad saavad mu koera ära ka tappa või? Kõige raskema raskustaseme peal on muidugi... väga raske teha damage'id. Ma võiks... Oot, mul on mingit asi, mingit set! See on? Aa, ei, mul seda ei ole vaja. Ma vastasin, et see on mingi skill, mida me ei ole kasutnud. Ma ei ole ikka veel lahti teid midagi. Oh my god, ma mingi mõõgaga löön nii keha... Nii vähe damage'id teen. Aga nii teen vähemalt kõigile. Nii, mis see on? Eemale! Oh my god, oot, ma olen lõks... Oh my god, ma ei saa liikuda. Jep, I know. Oh my god, kuulge, see mäng on päris raske. Ärge kõige raske, ma lastest osega peal mängige. Oh shit! Kuidas ma neid elu potioneid juurde üldse saan? Võtas mul uusi skille ja uusi relvi vaja. Paremaid. Aga vähemalt on mingi algus raske, ei ole nagu mingi... Lihtsalt mingi üle jooksmine kõigest. No nüüd. Gravestone. Kas see seal... Oh! Ma sain itemeid. Oh shit, siin on nii palju ais... Oh, ma sain mingi revolveri. Ma peaks vaatama. Oh my god, see on... Oh shit! Kadu kest ära! Kadu kest ära! Oh shit, ma saan surma. Okei, okay. Saime surma. Oh, nüüd ma saan vähemalt ju inventoris... Ootad, mis asja, mul on mingi rusty sword. Kus ma oma damage'it näen? 4,4, 5,9. Oota, aga mul oli ju mingi... Ma ei tea, kuidas see täpselt töötab. No nii, ma olen tagasi siin. Vist on õigus kohas. Oot, ma saame selle... Holy moly, kui palju neid väiksed... Väiksed mingisugused pärdikud või... Ma ei saa, need on goblinid. Oot, kas ma teen rohkem damage'it, Kristo? Selle vasaku nupuga ma lasen nagu seda tavalise revolveriga, eks ole? Oot, aga ma olen nüüd, ma olen õiges kohas, on ju. Kas siin ei olnud mingi teised, natuke teissugused vahendused või? Või ma tapsin nad kõik ära või? Paneme selle põlema. Oh, ilus! Oot, nii. Nii, mis ma sain nüüd? You're fire defending and you are emitting fire burst. Oot, täpselt siukest asja mul on vaja. Oh, sa vana kui... Oot, niimoodi AOE'd, noh. Eerija damage'id, noh. Davai, tulge nüüd kõik, kallistage mind, noh. Ma tahan kallistada teid. Jesus,
Oh, see mingi kirst. Oh, kirstuga tuli kaasa mingisugused pärtikud. Mingi pätakad või? God damn it. Oh my god, no. Kas see on mingi cooldowni peal? Ah, jah, see on all. All keskel on mul mingi cooldown. Jah, mu relv on nii üle kuumenenud. Mul ei ole midagi sinna neid teha praegu. Teem, ma peaks proovima ikka neid teisi karakterid. Ka ikka, et mingi, mis... Mingi Knight või, mis seal oli, enne. Warrior mingisugune. Kuhu ma ootan sinna mingi küsimärk? Heroes Rest. Oota, ma pidin ju Heroes Rest. Go to Heroes Rest, place the Swords of Fallen. Ah, mille hoopis siia minema. Ja ma mõtlesin, et nagu ma olen... Ja see ei ole nagu päris see, kus ma olin. Okei, nii. Nüüd ma olen õiges kohas. Ja see on... Speed! Oh! Oh shit. What siin ma olin reis? Oh my god. Oh, nad mingi stunnivad nagu või ma ei saa aru. Oh, mis asja see veel on? Jesus. Mimik kargoil. Aga no, need on kõik väga kõrge leveliga ka. Mikamik jooksis minema! Aga no, kõik on mingi high levelid, vaadake nagu. Kurat, level 2. Mingi vaenlased, no... See on siuke korralik endgame content. Oh god. Ma pean nüüd küsimärku vist võtma. Oh shit. Ma nagu reaalselt see kõige raskem raskustase on... Mis see oli? Robust kettle, ooo, ma sain mingi selle uue, millega ma kogu aeg kõmmutan siin. Mingi parem äkki. Nii, mis see on? Teeb rohkem damage äkki. Ei, ma ei tea, mis see oli üldse. Oh shit. Jesus, kui palju neid on. Kas ma saan mingi jooksu pealt? Ma vaatsin ära, ma ei tea, mida see teeb. Kas see on palju parem või mitte? Nii, okei, kaks küsimärki on siin. Oh my god, me teeme mingi null damage. Kuskil seal... Vasakul pool on mingi asi. Jesus, noh. Ei kannata. Oh, level 3! Nice. Kas me saime skille juurde? Ei saanud. Mul on täiega skille vaja. Kaatame, et siin läheb mingi tund aega, kui ma mingi jooksen nendega siin ringi. Ma lihtsalt kardan lõksu jääda, vaata. Oh shit! Täpselt võt seda ma katsegi. Oh, at level entrance. Jep. Äkki, oh. Nii, kas mu... Oh my god, mu koer kadus ära. Okei, vähemalt ma olen siin nüüd. Oh, mu koer on ka tagasi, nice. Mis asja ma sain siin? Ma sain selle uue, nii 30 elu... Oh, nice. Oot, aga seal all siis ei ole midagi teha, nii. Oh god. Oh my god, need zombid nii tugevad. Ah jah, ma vahetsin ära ka ju selle peamise relva, eks ole. Ma enne vist lõin mingi mõõgaga. Nüüd on see nagu mingi püstol. Ja see ei tee mingi erilist damage'it. Äkki siis võibolla on targem mul kasutada ikkagi seda mõõka. Vaata, me lähme selle mõõgaga praegu edasi. Nii, kus kohas? Oh, nii. Siin mingi asi kukkus on ja beacon! Beacon! Suur relv! 7,3 damage'it, 7,3... Oh, nice, väga hea. Oh, näete, ice damage'it on nagu. Mingi... Äkki freezing neid ka vahepeal või? Jäätan nad ära äkki. Ja see on nagu. Mis asja? Okei. Me saime just puitu. Okei. See on boulder. Oh, kas nendega saame enda mingi... Siin peaks saama ja ehitada enda oma mingit lossi ja asju ka. Ma ei tea, mis need kannad... Oot, siin on ju midagi. Tree. Ah, jah, ma... Saagsin maa selle. Kuhu ma siis minema peaksin siia või? Laseme seda kannad ka. Kõik kannad on lastud. Ah, ei ole. Natuke raha veel. Võtame need ka maha siin. Nüüd nagu teeksin damage'it jälle. Ma ei tea, miks mul... Oh-oh. Mis see on? Boss! Oh, shit! Kes on Bruce Killis? Okei, vennad vaatavad Bruce Willis filme vist. Oh, shit. Oh, shit, tahab lasta. Oh, shit, tal on mingi... Mingisugune tuleleek, mida ta maha laseb.
Teeme, et tal on palju elu see. Aga ma saan vist pakuda seda. Oot. Nüüd tasub küll ära vahetada see. Nüüd tasub seda relva kasutada, revolver kasutada siin. Nii, samal ajal kui mul see main relv nagu mingi cooldowni peal on, saab lihtsalt vähemalt lasta kaugelt teda. Ma ei taha väga tada ligemal mind. Oh shit! Mika Mik! Jookse! Päästa ennast! Kas ta summonib neid ülesse ka vä? Oh shit! Kurat, ma peaks ikka ma pean keskenduma sellele. Kurat, aga ma, kui ta liiga palju vastaseid summonib, siis on nagu, ma ei saa tal pihtugi enam kaugelt. Oi see! Kui palju mul Ma pean vaatama, mis teema nende potionitega täpselt on, et kas need on mingi cooldowni ja... Ah, on jah, cooldowni algust. Jätke mu Mika Mik rahule! Oh shit, blocked! Okei. Sellest napilt. Nii. Sellest teeme lahti. Okei, võtame need kiiresti maa siin. Oi, come on! Mingi sniper, näe. Kurat, just mängisin Valoranti ja kõik on mingi sniperid seal veist. Ma isegi ei näe vaenlaste juba on surnud. Oh. Come on! Sure! Oh no, tahavad Mika Miku maalasta. Oh, siin on mingisugune cage ju. Pet cage! Kas me saame uue mingisuguse peti endale siit või? Oh my god, ta on peaaegu surnud! Ta on peaaegu surnud! Ma lasen ta maa! Mika Mik! Põgene! Ilus! Esimene boss tehtud. Anna mu asjad siit. Ma tahan oma relvi. Boss chest. Powerful monster's guard. Large loot chest at the end of each dungeon. The boss unlocks these chest. Press to open. Oh, boss chest! Pog! Poggers! Pet cage! Oot. Kurat, võtaks see pet cage peaaegu tapis mõra siin. Õnneks mul mingi relva lõi cooldown. Jaa. Kas mul petil on ka mingid elud või? Või ta lihtsalt jookseb ära, kui on nagu liiga palju vastasid või? Oota, mis siin petiga oli? Ma ei saanud arugi, mis siin petiga toimus üldse? Kurat, see on nõme, et mingi paus ei ole või midagi. Mingi sellega peab harjuma natuke. Nii, aga see on siis... See on nagu dungeon. Dungeon tehtud. Mis me saime? Legendary chest kohe või? Mida kuradit? Ja see on see põhi base armor, kus mul see suur mingisugune railgun on. 3 more mountain king items. Attack speed for basic attacks. Oh my god, risk. 18 defense, 14 elu. Või fire defense, jep, 14 elu. Oh, uus möök korralik. Mis see on? Combat staff. Tavai. Või siis siuke sword. Mis on veel... Oh my god, 7,8 damage'it. Jee. Oota, kas siin on mingi vaen... Kas mingi vaenlane on veel elus, kelle peal ma saan oma uut damage'it testida? Ja siin on. Tere, härrad. Ma tulin proovima, kui... Okei, ma ei ole ikka päris tugev. Oh shit, ma saan surma. Ei, sa teed päris korraliku damage'it nüüd. Aga mu koer saab kõige surma. Oh shit, ma põgenen. Edgewood bluff. No nii. Esimene korralik missioon tehtud. Open a portal to return directly to travel point. This can be used anywhere expected in hardcore dungeons. Okei. Press C to activate travel point. Ah, okei, niimoodi saame linna. Go to travel point, talk to general. Oh, läheme, anname tagasi sellet, et see vaenlane on maha võetud. Ooooooo, jõudsin tagasi. Nii, see roheline küsimärk on raudselt selle kohta, nii. May the fallen soldiers rest in peace. We're all grateful for your help, recruit, but we must resume our mission. I need you to gather medicine while we're shorthanded. There are a lot of sick people back in Redhaven counting on you. Are you up to the task? Muidugi. Nii. Mis me võime valida? Me saime mõlemad asjad, okei. Väga nice. Oh, ja veel mingit nänni. Use your portal from the waypoint to return directly to your last location. The waypoint, okei, tõepadamast, okei.
Nii, Fungus tutorial, okei okay. Oh my god, mis asja, mingi... Mis siin toimub, mingisugune raudtee on siin, jah? Oota, vaatame, kas me saame siin veel siis mingit nänni või? Mingit nipet näpe stuffi on, jah? Peti oli ole meil midagi, jah? Või me saame vist mingi asja maha ka müüa või? Siin ma näen, et on mingi potion gambler. Gambler, okei okay. Võime minna hasart mängija juurde. You have finished a quest. Vägev, poog. Nii, oota, nii lihtsalt nii meil on vaja, on ju, meil ei ole seda vaja, meil ei ole seda vaja. Aga meil on kõik maha lihtsalt, on ju. Null raha, näete, no. Oota, aga kas mul jää, selle võib maha müüa, selle võib maha müüa. Selle võib maha müüa, selle müüa maha, selle müüa maha. Nii. Okei okay. Ja me saame osta siin, aga need on päris kallid asjad ja midagi eriti head siin tundub, et ei ole. I'll see you soon, I'm sure. You found the town gambler. Each town has a resident gambler who will offer mysterious items in exchange for gold coins. Too much gold, try your luck at the gambler for chance to obtain high quality items. Okei okay. Võibolla saab siis mingi legendary asju ka seda. Nii. Anyway, kuulge, ma arvan, ma ütlen oma esimese gameplay sellest Torchlight 3-est siia paika. Lihtsalt kerge sneak peek teile, milline on Torchlight 3, on ju. Ja ma ei tea nagu, väga viisakas, midagi väga halb öelda ei ole. Lihtsalt, et kõige raskema raskustasemega me teeme 0 damage'it alguses. Anyway, ma mingi, siin all on meil chat ka veel mingi, räägivad siin boomeritest ja. Et kui tahate veel näha mingi Torchlight 3, siis antke kommentaarides teada ja ma ei tea, päris viisakas, aga kahju jah, et nad läksid selle free to play mudeli pealt siis lihtsalt üheks nagu makseks üle. Sest see on minu arust natuke kehvem mudel kui free to play, kuna free to playga sa saad raha teedida lõpmatsuni põhimõtteliselt on ja nagu näete, Grand Theft Auto 5 tuli PlayStation 3 peal välja ja läheb edasi PlayStation 5 peale veel, noh. Sest et Grand Theft Auto 5 mingi microtransaction on nii kuradi edukad, noh. Ja inimesed, aga inimesed ikkagi peavad ostma mängu, mis on tobe nagu. Kui sul on mängus microtransactionid, siis võiks mäng tasuta ikkagi olla. Aga siis, kuna siin ei ole mingi microtransactionid, ma eeldan, on ju, siis ma ei näe nagu, kuidas see mäng võiks nagu arendada nagu Path of Exile näiteks, kus inimesed iga hooaeg mingi ostavad skinne asju ja selle raha eest tehakse mängu juurde nagu, on ju, expansion back ja nii edasi, on ju. Siis siin, noh, ostad ühekordselt mängu ära ja siis ostad 2020 ära ja 2025 on mäng, keegi ei osta enam seda mängu, kus nad raha sisse toovad selle mänguga siis. Anyway, ma arvan, et võibolla mingil hetkel see läheb tasuta mänguks üldse. Ja vaatab üldse nagu, ta on praegu hetkel early access ja ta jõuab mingi lõppfaasi alles võibolla järgmisel aastal või midagi. Ma ei tea täpselt. Aga võibolla kui ta läheb sinna, äkki siis ta läheb free to play's, kui inimesed ütlevad, et free to play mudel oleks parem, on ju. Ja siis äkki need, kes ossid, saavad võibolla mingid microtransactionid või midagi eksklusiivseid selle eest. Võis, noh, lihtsalt saite varem mängida, on ju. Anyway, jah, tõenks, et vaatsed, olgu mõnusad seal, kusigi terve, et kohtun peast taas. Tšauki! Nii, kuhu ma minema pean? Okei, siis ma lähen välja mängust.